Ia o le tatou Alii e le o maliu. Amen. Amen. O lo o soifua lava o ia, i le Atua, ia, toe faafeiloai atu ai, ia toe faatalofa atu ai i le aiga o le Atua, faafetai i le tama o le fale, ia po o le taitai, ia mo avanoa ua tuuina mai, ia tatou te molimauina ai le lelei o le Atua. Ia, pe toatasi pe toalua, ia o lo o i ai le agaga o le Atua. Amen. Ia, faafetai lea ua tea i lagi le faasagi ma le faapolo, ia, o le viiga foi o le faamanu o le faaneetaga i le Atua, ia e ala i viiga, ia viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua, ia faafeiloai atu ai le aiga o le Atua, ia susuga i le faafeagaiga, ia o le taitai, ia le gata i lea o susuga i le faafeagaiga ma faletua, ia i tiakono, ia o tamā ma tinā, ia tatou faatasi ai foi ma le tamā Tupuola, ia viia le Atua, ia tatou faisauniga faatasi lenei Aso Faraile, ia po o le faamanatuina o le maliu o le tatou Alii, ia viia le Atua, e oo lava i le tatou fanau, faafetai foi i le team mo viiga, ia e le se mea faaleaoga lo outou tiga i le galuega a le Atua, po o le a lava le galuega o lo o faaaoga ai oe ma au i le galuega a le Atua, ia e le o se mea faaleaoga. Amen. Mai sau pati mo le mo Iesu. Hallelujah. O te fia molimau ai i le lelei o le Atua. Hallelujah. Manaia le alu le upu o le Atua. Amen. I laga i au upu e pepelo a le upu o le Atua e leai se se pona a leai se pelo i le upu o le Atua. Amen. Manaia foi le sue Failautusi. O le la tatou faitau le tusi, ia, e uma foi faamatala atu e le e se pese po o se siva, o mea uma e viia ai le Atua. Ae e lauga foi le pese, e lauga le siva. Amen. Ae e manaia le tusi lea, e tapena ai lou loto, e tapena ai lou tagata i le upu o le Atua, ona o la foi tapena mai le upu o le Atua po le tatou lauga. A o le upu lea e tapena ai lou tagata, e te faalogologo ai, po o fea le itu na e tatou te i ai, po o fea le itu na e te i ai, a o fea le itu lea ou te tapena ai. Amen. Amen. Alaga mai amene. Amene. Ia. O le aiga o le Atua, o le mea o i ai le agaga o le Atua, o i ai le saolotoga. E leai se mea o i ai, e le, o lo o saoloto uma le aiga o le Atua. O lana, o la i ai le agaga o le Atua. Amen. So ifo lau tusi faamolemole tatou faitau ai foi e tapena ai lou tagata i le upu faauiina a le Atua po o le taimi laugaina lana upu. Ae o le taimi nei e tapenapena ai lou tagata, haleluia, i le Luka lena e 23. Luka e 23. Ia amata lona faitau i le fuaiupu e 39, ia e faagata i le 43. Haleluia. Ka mo lau tusi alaga mai amene. Koe kiki a mo makusi ia. Luka lona mataupu e 23. Ia o le fuaiupu e 39, seia faagata mai le 43. Ia tatou faitau mai ia. Tasi foi o le faigata ua faatautaiina ua upu leaga o ia ia te ia, ua faapea mai, Afai o oe o le Keriso, na faaola ia oe ia te oe katoa mai maua. A ua tali atu le tasi, ua vavao ia te ia, ua faapea atu, E te le matau ea i le Atua, ina ua tatou Ua tonu lava na Satani, auā ua tauina mai i taua e tusa ma mea na ta faia. A o ia nei, e leai se mea e le tusa ma mea e faia mai. Faaauau faamolemole. Ona faia lea o Iesu, Iesu e, ia e manatua mai au, pe a e afio mai i malo. Fetalai atu ai Iesu ia te ia, Moni, ou te fai atu ia te oe, o le aso ta te faatasi ai ma oe i Parataiso. Haleluia. O le aso ta te faatasi ai ma oe i le Parataiso. O Iesu le ougatotonu, o le itu tauagavale ma le itu taumatau, Ia o tatou vaavaai uma i ai, pe sili i luga le satauro a Iesu, ae autafa ia le satauro a nai pogata ia e toalua. Amen. Haleluia. O le ata lena o le a? Satauro a Iesu e i luga, le agavale lea e i ai le isi pogata, taumatau lea e i ai le isi pogata. Ae vaai nei i le ata lena, manaia ia i lau vaavaai ai, ia ma e toe manatunatu lelei ai, e ese foi polokalama a le Atua, ua uma ona faapolokalama lelei e le Atua. Ua uma nei ia le anapogi a Iesu, ae uma loa le anapogi a Iesu, 40 aso ae attack ma lea tiapolo a. Tolu talamisaga, e le i malo le tiapolo. Haleluia. A lea e oo mai ai le taimi ua faasatauro ai Iesu, o le a maniu Iesu, a la e attack mai le tiapolo a. Mai le isi pogata lena i o autafa, la e fai mai, fai mai le pogata lea, ua oe ma au, fai mai, Iesu e, a faapea e te faa, o oe e te faaola, po o oe o le faaola, po o oe o le tupu. Haleluia. E mafai e oe ona toe faaola ia te oe, faatasi ma maua nei. Haleluia. O le tagata la e faifai ia Iesu. La e tofotofo a Satani a. Tele ia. So se mea tatou te o lo i ai ve oo le taimi na maniu ai Iesu o la e folo atu a Satani. Amen. Ae fai mai le isi pogata le i o le autafa. Fai mai, ua vavao ia te ia, fai mai sole. Tuu la ia. Aua e tea, aua e te le mafaufau i le Atua. Haleluia. Upu tuusao te tulou. Fai mai, aua e te le matau a, aua ne i, o le a le mea e te le matau ai i le Atua. Haleluia. Ona o lea ua sau le leaga, le situ, ma le lelei. O le maliu a Iesu, lea fai mai, o le faamasinoina o Iesu, ma le faasatauroina o Iesu, ua faamasino i le lalolagi Iesu. Haleluia. A o le faamasino lea o le lalolagi, a ua faamasino i le lalolagi Iesu. Haleluia. Lea la ua tali atu loa le isi pogata lea, fai mai, sole, o le a le mea e te faapena atu ai ia Iesu? Glory, haleluia. E te le matau ai i le Atua. E te le matau ai i le Atua, o lea ua tasala, tatou sala faatasi ai ma Iesu. Ae fai mai, o Iesu ea, o lea malamalama le pagota lea ia Iesu e leai sona sala a. A lea la latou sala faatasi ai. Lea la fai mai loa le pagota lea, Iesu e, ia e manatua mai au. Ou te faafetai la lou loto o le pagota lea. O lea la oo i le taimi e maliu ai Iesu, ae toe talia e le pagota lea Iesu. Haleluia. Glory, haleluia. Ua toe faamaualalo le loto o le pagota lea ia Iesu. Lea na tali atu ai Iesu, o le aso, ta te faatasi ai ma oe i le parataiso. E faapena le manatu o le taeao lenei. Ia tatou talia Iesu e fai malie ma faaola i o tatou olaga. E fai mai, o le lelei o le pagota lea, pe koe sekone, pe koe kiki ku ai, pe ua alaki ai pagota a. Amen. Ua oo le taimi o le a maliu ai Iesu, po o le a maliu foi o ia a o lona upu mulimuli. Fai mai, le Alii, ia e manatua mai au pe a e afio i lou Malo. Haleluia. E faapena foi la se manatu ia te oe ma au, o taua o le a? O taua o pagota. Haleluia. Ia ta faamaualalo i luma ia Iesu. Haleluia. O le fili e le moe, e oo lava i le taimi na faatauina ai Iesu, e oo i le taimi na uma ai ana pogi a Iesu, e le i vaivai e le sau o le a? O le tiapolo. A. Amen. Ae le i a, e le i manumalo le tiapolo. Manumalo Iesu. Mea lea e le i maliu Iesu, a o tatou Iesu e a, o lo o soifua lava o ia e faavavau. Amen. O tatou la, na o le faamanatuina, ia, ma tatou tapena i ai, ma tatou talitonu, ma tatou faatuatua le maliu o Iesu, a o lo o soifua lava le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, o le mea lea o le a tapena ai foi le matou team po o le matou aiga, ia e faatinoina se pese faitaga e viia ai Iesu.